Aduh, kali ini jalan-jalan dulu lah. Denver, Chicago, Denver. Ini sekarang ini lagi di Denver International Airport, nunggu boarding. Oke, American Airlines Boeing 737-100. Tiba di O'Hare Chicago International Airport. Langsung cari tempat untuk menunggu shuttle bus. Why was he here? Tuh, Yeah. ya, Why? the flight come this way. Dad, you gotta ask people for consent, man. Here, no? Ini kita sampai di hotel Marriott O'Hare. Ini pemandangan dari kamar, kolam renang, airport. Ini view-nya airport, juga freeway. Lutheran besok kita conference. Pagi ini cuaca dingin, 33 derajat Fahrenheit. Sekarang tadi keluar 29, jadi agak dingin. Ke downtown Chicago, jadi cuma sendiri. Jalan-jalan supaya nanti bisa ajak si Buru ke downtown. Jadi cuma benar-benar jalan, nggak coba masuk atau keluar masuk toko-toko untuk lihat-lihat. Jadi total hanya jalan-jalan. Lihat keramaian downtown Chicago, rame-rame jalan nyebrang.
Sekarang kembali mau balik arah, mau jalan ke Lake Michigan. Dari downtown Chicago agak jalan sedikit keluar untuk menuju Lake Michigan. Runway-nya ada tangga dari bawah kita menyeberang ke dalam. Inilah Lake Michigan. Jadi di sini ada yang jogging, ada yang sepeda. Ini memang disediakan tempat untuk beraktivitas. Cuma hari ini cuaca sangat dingin, jadi nggak berapa banyak yang beraktivitas, atau mungkin juga karena masih pagi. Ikutan lari kali ya, run. Kita tinggal dulu downtown, kita kembali ke airport ambil mobil. Orang Denver ke Chicago acting seperti driver dari New York. Nah sekarang kami udah berdua melintasi downtown Chicago lewat River North, jalan-jalan malam. I don't know where. I kind of don't want to get out, but if you want to get out, we can. Look at the building. They have construction here too. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss now that we're all screwed. Kita jalan dari sisi lain downtown, We play our roles and ignore the problem. dari tepi Lake Michigan. Menuju downtown. I like to be away in my patience. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll
go to the beach? Udah, udah. I gotta turn around. I wish I knew Let's not go right now. Maybe tomorrow. how much I miss Ikut perjalanan that we're all screwed. We don't have to. I have to go to Chicago twice. Sitting on the problems. sekarang kita ada di Cloud How much I miss orang di Chicago biasanya ke tempat ini that we're all screwed. salah satu ikon dari Chicago. When we play our roles and ignore the problems. I wish I knew. Ready? Hey, look at here. Picture. Okay. Tempat ini juga dinamai Millennium Park. Hah? Besar loh lihat. Tempat ini merefleksikan gedung-gedung yang ada di sekitarnya. Jadi kita bisa melihat seperti kaca. Pause dulu videonya, berfoto sejenak. Nah, ini di pantul ke kaca. Jadi kalau lihat di belakang background itu orang pada berfoto menghadap ke arah cermin ini. Dan lagi yang di atas ini adalah di atas parkiran. Jadi sebetulnya parkirannya ada 2 lantai di bawah tanah di basement. Jadi kita di atas parkiran apartemen. Kita mau tinggal downtown menuju YMCA untuk melihat menara replika Pisa yang sengaja dibuat replikanya di sini. Hampir separuh ukuran aslinya. Original was 177 feet. Chicago 98. So half of it. Ya, dari sini kita harus langsung menuju airport lagi untuk kembali ke downtown. Yeah. Seperti dari Denver ke Chicago, kita naik penerbangan yang sama berjalan ke
sudah ada di dalam pesawat untuk berangkat ke Denver. Kita udah tiba di Denver jam 9 malam. Kedatangan ternyata kita jalan aja terlalu jauh dari nah yang jemputan duluan, jadi kita pulang menuju rumah Om Sweet Home.